Evet arkadaşlar, kapı menteşesi nasıl takılır? Önce kapınızı biraz kapatıp açtıktan sonra bu siyah yeri zaten göreceksiniz. Orayı sürtmüştür. Çok hafif içeriye doğru vurun. Oraya otursun. Böyle. Ondan sonra şimdi vida yapacağız. Bir tane daha vida getireceğiz. Hemen aynı şekilde. Tam yerine oturması için önce bir vidamızla hafiften yer açıyoruz. Daha sonra akıllı olmayan vida kullanmanız lazım. Akıllı vida demir içindir. Sonra matkabımızın ucunu değiştirip delici uç takacağız. Ve buraları açacağız uçla. Ondan sonra kapımız hazır arkadaşlar. Teşekkürler, iyi günler.